Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Murigereria bw'Ensoko TV neri tukurinderia 25 na rimwe asomutinyo kabero mwaka w'echilefu 25 na rimwe no kwigena kwane unakwagenderera bya aseri tukorigima na bwo igonogendera tukubwate mirobiri yonsi y'Ensoko TV kurwa chinsa 12 cheke mambigo ikirabonega na ningo kwarigani yaragire ensa eyamo yabona butko ya Afrika ya mocha enga kitoko ya nyorama ya asenchira yobwekira nubuna basaki baito bayariganire aseri tukorigima yabwati wetera asenchira yomutandao wekerero Facebook rabo igo asensemo ya YouTube Ensoko TV asenambya mawasiliano ase ujumbe nyenge asomogoro babona nigere noti sano na ibere sano na isatu isano ne mamara gatano omwero beka isato abwo no gutume ujumbe yago kitogandira teko ya nyorama ya asenchira yobwekiranu ase obotko bwaboro ase boro tiango turarigererie narariari kwariganireti ase enchira yoko ya chutia. We have been since 22nd of this month conducting free surgeries to the needy patients with neurological problems, all the children in the adults. Abarwaire baganetyo ko manu anene kigimase chinsemo cyoro iboro konyoro bokoreri bwabo se county ya Kisii. Chama bado kiko imara. Ukiangalia mikutano ambazo amekuwa nacho, he has never been having an ODM kala kwa hizo mikutano. Inamaanisha yeye alikuwa ashaenda kitambo. Kiama kia ODM ni ogetinene bokongo na gotwara oboroso botingu abaraibe kiame ekyo baenekirie. We will not allow anybody introducing violence in central Kenya, in any part of Kenya. You are living in the past. We will not allow you to incite the people of Kenya against one another. Titori gochigwanchira na chibura buru imeye nsomo konyi bumuraibe nsekindiki osingereire. Karibu tianyora sinchira yogwikiranu erietariane Ishmael Mogere asomo chakano ange abagake mie ya munemero ngebere kurwa kurwa benyakoni ase wodi itibu imense muye bunge ya North Mugrango nigakobo mo batebere nigo bakiramo erigotwara eriogi bagukwana imiyo muche kongeni gabagaka bagoteba mbabwati murayonde bwensi kurwa benyakoni egento bakweranga kerere gutatwara magendero andonsi nigo bararirie buna gwikumutenyi okane mbachi gutwara egekaro aria nyagukiani erio kurwa umurubirio obo bw'Uburayi buno musekete Steve Nyarike Mbonde ariganirie roboti urwase ubwagaraso botuko bwabona chairman na nyawachune patron bilibya toreta mbuyabire gosobire bobe salama sana abagaka kurwa bonyakoni ase wodi ya itiboye bunge ya North Mugrango ya Nyamira nigo banjiranire gochichamo ryogotwara ryogierimo ryogochora barayi babo bagukwana rero imeyo mocho ikonge nigo abagaka abo batebirenga ubotaba kwa bamo kigento kiagerere barabu kwera na mayega kemagendero asamalieta ngoroku omonyangero Charles Nyagwoka botiso ndwete ekenyorogia kirwanda ime ya bonyakoni nigo twachira buna abagaka babu nyakoni tokoriendo tokoroko obomo bobu munyakoni twarabire togusirerania asengenjo ebinte bike byatoseberaniri bono nigo twachira amo buna abagaka babu nyakoni egere tochake safari eye igo twaumiranira asengenjo yokorienjera iyo munyakoni tochamo egere tokore ebinto asoboamo rero buna twacha igo twagikiria amangana yogwatananekana tobegente ekema buno munyakoni na twabeire tubwate chiguru buchinyinge lakini aseri tukoria buna twanyorana asengenjo totageto munyakoni agenderere rero go twarie ira ngatiga tochamo ebe byombe mbere munyakoni ebinge lakini totware ekeombe kire kemo yairire nga kintambe twabeire tutariamo kurwa twarusetie kiro gito twabwate kyo bwa MCA kwete kurwa so muske Samuel Nyanjama
kera twabetha abwate kero na twakana twakaumiranire twanya gukwana lakini koruto tanyora keroko twabeirare oyonde gujia soyonde asengeni tutabwati uburai bagukwanekerekyo nigo bantiranire gocha kumusira umubungo mukoro Onot Mogrango Joseph Kiangoi asekero kyobobunge ondairanĩrie sponsor yaitũ ũyũ Minto Kiangoi ng'ambia mana asengecho nero gerire tora nandi nero tugũrĩire no na mache twanyure nandi mbia mana ũyũ kũmoikera matebi mbia mana bigosi twatebi no yatũma gocha ng'a nero tu sponsor igotiga Nyasaye nera musisini gakonya kũrigio bugambio mbia mana media yonsi ngokorora ndese kanso yabagaka bari abagotu wale na gokonya gotegera mana ikwanya bugata ene mambe ukora bekari sanguri nene muno konya gotenga ngokorora tule gati yabiri byagerere bachichamo namona gotatwara chipara chingia chiskuru gotatwara uburemi obuya amo nejinyagitari jana bona banga chibara jinzo amaje ntori konyi maje maya chibara cyabera mahoro momo nyagetari kinde to bwata cyabera matombe njibwata na mariogo ebinabya togekiri agere tokyamo na into tware page ni bawa toriye maendero kuru ase byongozi leito intubuna abanyakoni to iwana ngaba muraba ito bakora gikikura abanyakoni bona yo ntori bosa nonde bwensi aenda nyakorigia bagakambangina abakwanire gatoja kurangera nyagukiani uji December twakekura ya maoni oitoranje gotebanga nero kobo nero rero twanjire aiboto iwana nigo basabire umubunge horabisi omusikecho ashinyamoko sire skuru yo mukirondo nebinto byo gotanga chingoba iriyo kogenderia masomo asenseme yo skuru jeito ngo wikire tubade secondary sano neji primary kianda twarigereire none agende twa school to asengenya tutaringa nabagambe baito toje kwanere skuru jeito njiri positioning. For example, skuru ito mukirondo enga kibune yembure go to abana bakagura mabebe yembure jago tu saa 7 bakagura saa 6 ituko jibiro jinja kwanda giga kiasareka asenge njonge nkobere gatoro bintu bibigo tegwa biko bwata chi nkoba ndiyo atwa sabire bali baraba usika kuno musike jo asinyamoko atokonye besa ya CDF yarigereria ororo erinde ebintu bibe kwa abana baitu banyori bagarigereria gosoma ndo wanja na boyo Steven Nyarike Mbonde, Ensoko TV, Ikonge, North Mogrango, County ya Nyamira. Arena yuko ase county ya Nyamira imeye county ya Kisii nigo yabera omwesi gukia sensemo yaboroire bari bwate mechando eyoganetie okumanwa nene kigimasi chinsemo cyoro iboro magaye kyombe gya Kenya Association of Urological Surgeons kurwa bokoreri bwabo sagukia saba menyebe county ya Kisii Migori amona Homa Bay bagukwana nabarali mogoroba ya rero asumuka wayomo abwaso bokoreri obubweirire ikengima guchakira litukure Jumapili nigo daktari Joshua Matu oyoro munyakero bwe kyombe kyo atebiribuna aboroire gwetani riganeri mone 53 abwase 200 barabana na emia ya mona 23 barabanta banene babiri bakonyoro bokoreri obwo bwabosa nigo bukorwegwa kire iki yomweri yomutinyo kaberekero umwaka abwase ababwatani bagochichamo eri kurwa bokoreri obwo boratumeke kibesa kinyinge ase kinyagitari Joshua Matu, a consultant urologist, the chairman of Kenya Association of Urological Surgeons. With me and my colleagues on the right is Dr. James Iko, the vice chairman of the same association. On my left is Dr. Francis Osawa, the treasurer of the same association. We have been in Kisii since 22nd of this month, conducting free surgeries to the needy patients with urological problems, both the children and the adults. We have operated in the following centers: Kisii County Referral and Teaching Hospital, Homa Bay County Referral and Teaching Hospital, and the Nyamira County Referral and Teaching Hospital, and a few private hospitals, the Matata Hospital, St. Bridget Hospital, Oasis Hospital, and during that period of time, we have operated 163 patients for free at no cost to the patient at all. Now these patients had a variety of medical conditions. 20 of them were children and 143 were adults. The outcome of these patients has been satisfactory, and most of them have gone home. The few one remaining are in hospital, but they have very stable condition. Now, this is an event we do once every year. The last week of April, we usually call it Kenya Association of Urological Surgeons Week.
where we render CSR to the needy patients at no cost to the patients, and we fund the cost of the surgeons and the other supportive staff we operate with. Say that we have done the largest number of patients since we started this program. Last year we did 120 patients in Eldoret. The previous year we had done around 115 in another county. So the number has been increasing, maybe due to awareness and also the population of that particular area we are operating on and other logistics. Most of them are male patients. They are men because urinary problems tend to afflict men of the elderly generation, but also young children have a problem, and also a few ladies also benefit from the same. We don't discriminate. Anyone who has a urological problem will be attended to, either a lady, a man, or even a child. Fee for each particular procedure depends on the complexity of the same. The most expensive procedures we did today are so-called reconstructive procedures for the male genitalia and urethra, and the cost by SHA is around 250,000 shillings per case. So the patients operated who are more than 20 without problem should have paid now 250,000 shillings times 10, which is more than 2.5 million shillings. And that is underrated cost. If you try to in private practice, that cost of that procedure will be around 400 to 500,000 shillings. Asense muyende gesa kukiomo gusini go kiaroretanire kuramukia vuna bukunyagukia wikaboro igoni gekebwata barayi babere au bakurigia uburayi obonene bwense ekyokere kyorokere buno mugusi okongere na kobo mungaini asense moya siasa abarayi babere Dr. Freddy Matiang'i na David Maraga bonse nigo babekiro mukio monene bagoteba gwika baikengori gosetebe egatie birengera bya bananchi bari basangira na Nsoko TV nigo baerere buna abu babere netakero yomo atigero yondo mugusi amanye kororekana buya buna musaito Betimonda arganiri oroboti uru na indutore nega antonyo abantu bamintegendo indutari nomoro rutuali meku so enga kiene ito gobenda busio Jubilee ase biro byaye nyagosera Simeon Nyachae oyo nero begeto mugusi ase mapu yabalia bakorigyo oburayi obonene aiga Kenya wetere chama ya Ford People nigo mugusi echandete na kobali bo elimo Tom Kamanda nigakorwo nyamusi e county ya Nyamira korengana nere umurindo nyagosera Nyachae abwate chinga oyo tambukeiri Fred Matiang'i eso namie nembe yabwekanire ya Nyachae na ne anyethani mara sita ekerwe konyento gambera ondieje nigo umugusia kweboria goselibo aliriri arenge ngaki ya Ford People gosenaliriri iranire korengana no muringori oborai na siasa kurwa busamaro e county ya Nyamira John Ogero no abutorochie wefu yache gusia ya Matiang'i yanya konyara kabage korokanande no ngaki ya Nyachae na bali go chagana babo the late president Mwai Kibaki kera bali koralia na ndekera chagete ko ralia ngana atagito president wa Kenya of course na banga bwate Nyachae ngakiyu lakini ekerongo kombea ngakia Nyachae ngakia Fred na Nyachae Fred ngabwate abafuasi abange mono kubwa abafuasi banyachae ngakilia na ande bono mate bono muna chinga kichiko nagokia system ngona go chenchiere abantu ngona kuiboru bare so nalgo tebanga ase ngakieli ya Nyachae ngakiye Fred na bairete umuri kabisa na ando nyarire kobaga kororoka na koba omonto obwate stamina ngia oranyara kobaga komnyokia president yetu ya Kenya William Samoei Ruto. Samuel Onchari no yo masegati abale bakoriyo Oborayi imeye county ya Nyamira nere obeire gakomureka mono igoro buna barayi ababere babeire bakogenda kitaro cyabo nigasangire na inche ekero maraga kere campaign ya yere gusako tara chinsinyo cia Kenya ngima tali kurama monto naende tali korokia oege ogwatanekana kwa abantu abana inchi be community na bonta kitoko tabanga maraga une birengera bya yasokire
nigasogete birengeri byo gokonya omonto lakini asitari ase eng'encho yo gwatana n'abanto okobareta abanto bonsi amo Kobwatekana n'omubaro bw'abantu oyo obeire kogwesokia ase chinsemo ao ase abarai babere bagoeta omoganda nigo okororekana koroka ase omosike Fred Matiang'i egento boigo ogera agoteba buna abarai aba babere Dr. Fred Matiang'i na boigo Maraga netakeire babege entekamo igo nche nare goteba ng'ase oyo minto David Maraga are gokora egento kia maana nogosupport omwana oyo minto Fred Matiang'i erinde abagusii tobaamo tobege kabwe kemo erinde abafuasi abara ase Maraga banyara ko bagosoa ase Matiang'i nari turanyara ko tokogendereramo omogusi agoteba obomo bwaito neritimo rito nche Vincent Monda na kwareganeire aya Imeya Nsoko TV. Asense muyende muwakili w'ekigambere kenene aiga Kenya Philemon Murara Piemi nigo airaniri mbuye mona asumu gusi gwesokia na kumwarga ni Daktari Fred Matiang'i asetaro ya bugusi kaukwana asesi mine Nsoko TV ya Piemi niga ekere kiasabira basae tibatumeko bobe n'abana ya siasa guturubania emesangerekano ya gesiasa Piemi oyo kurige kerukyo bo senator ime county ya Nyamira niga asabira basae babwate chikura eri kumosira Matiang'i kurwa asorgongo rwa gusi Edina na roboti oru. Mwakiri w'ekigambere kenene aiga Kenya Philemon Murara Piemi nigo airanirie mbuya mono ase omogusi gwesokia na kumwarigania Dr. Fred Matiang'i asetaro yabo ase chinsemo chia gusi kagukwana sesimi na Nsoko TV Piemi nigekerekio asabira abasai mbatume kwa bobe n'abana siasa koleto guturubania emeyega ya kisiasa erieta nkoro kwa Philemon Piemi oyo ine asekero kyo senator 2027 Nyamira County tiganga kera abantu baitu Nyamira ngambia mono sana aso gosoka sikinamba chinyinge chinene aso karabisa umweshimiwa oito His Excellence Matiang'i na leaders bari barenge koma batarete gusi tukabrokia obwanjani obonene naande ekarekananga intu abagusi nabatore amo twensi ase ugo support ya omwana ominto Fred Matiang'i igo buna tuachete tukategerera mbuya sana noane eriogiriria bete akeiga abantu abandi bakamochikurwana asaba saeti ambatebinga my brothers and sisters nto tumeka bobe tuanse gutumeka toegwa besa boke guturubania emekutano intu togocha komenya ense emiaka emenge tigango abana siasa buna abo tobakanie nabaro butiga batuare emekutano yabo nabaro bakwana biri bataite gukwana egento kende naire nkomenta mwanya gitinge mona asaba sae ebibande ID cards no korechester tuchugwaka chikura na kira tokonye ntocha tosoka abange para totebe ngo support turu omwana ominto Matiang'i lakini onye ntobugati ebibande nane toche stars photos mbosa Piemi yo okorige kerogo kyo bo senator Nyamira nigasabira abasae babwate chikura eriyo gocha kwenekianga abamochorire Matiang'i kurwa se chinsemo chia gusi kewarie ke watarabuga ta ID ande bare stars obonge egara kara chikura chigocha goika ande tuchiaka sobonge igona ritoranyare go support ye candidate cheito bari tuanjete Asaya bwatikirire chisemi nigo bosemi bwagwatukire gochiasa abarimu b'ekiskuru batange kurwa kogosori korondo buna vieta ekyo kyagarira abarimu abangi gusire chibesa na magega yabo kwengenta babwatani b'ekisemi bagukwana rera kereke karo kiare gosemi abarimu amone body ya Magonga DB Comprehensive School igiro botumeki bwengere nigo mworo kyo monene Vance Nyamoko atebrenga yene nchira eyemo yogosegeta obumenyo buya bw'abarimu asama leta ngoro Evans Omande Nyamoko the head of institution Magonga DP agocha gwaitoga iga kangenene noko leta abarimu amo na Bible whereby they are represented by the board of management Johnson Oirega as mono okosomi abarimu baito on financial management the CE, that's competency based education as you know ere engeni as a program ito ya masomo Kenya ngento kiengenje nene financial management eyo agenderete balimu abange basirira sengenjo ya betting
ase eng'encho yogotatumeka chibesa buya omwalimu onye kare stressed up njira te yaradelive goika atware peace of mind inche aserie tankoruka mose ari furi nyasani yondo mi igeiga Nyamira North internet zone korukuma wawa rero go twachaga aso mwari konanyete kurase omweticha bwesukuri yeto ya Magonga inche go tucha gusanga n'abari mama na board members na gokwanira mono egente kige koruku gambling kyagarire mechando yabeire asiriri chibese chinyinge na abandi basiriri amagemabo aseng'encho yogoswa ase ebintu bune bike chinja shortcut yokonyora chibese bwenereti so ekire kitware kwa manga gambling yaretire muchando monene abari mubaito basiriri amagemabo aseng'encho balusiri basiriri enibo yabo eribaro chokobeka sama tumisi amaya na kero kende ya ekero chibese chiaba borire chiasoira sinjira bune yo mbagwekeranya ne school mba igasi yabo kwanyate bakore kaboro bono koronde yiga mutungene kanga obeka besega nabakonya yamenti okobeka shilingi 10 nabakonya chamenti yabere osere bweyama okobeka eri bweyama comment kali chibechi chinyinge lakini kwanyora egento buneke gwekano muntu akaranga nkobeka omuntu akari aka kaminjo kigagata kuchiari ebese yakore afieta kwanyanga ebese yakore kaki yachi ndege umuntu akangati amiyo kane chabe pero nteme ko akande ndege tayo ndege egento mufano kare esimime tadi ndege iri gore kuiruruka Zaga ni mwalimu wa Magonga. Naweza kushukuru sana kwa especially to our head mwalimu mkuu kwa kuonelea ni vema na mwenyekiti wa bodi kuonelea ni vema kuleta walimu mahala kama hapa kupata mafunzo ya maisha away from school, and equally niweze kushukuru viongozi wetu na niombe ofisi ya mjumbe wetu Mheshimiwa Nyamoko through CDF aweze kutusaidia ile shule ni ya nyumbani tuweze kupata tiles kwa shule sababu shule yetu is one of the best performing schools. Miemara soko chore Nsoko TV boroswa mogusina boyo kubwatia maya asenseyemo yabona butukase boro nigo tokorasi omire chiduka na nyuma yayo ningirane na yanda mange toskare ne TV yago. Eye ne Nsoko TV oboroso bumugusi magega ya television ya Nsoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuraria gukwenyuria ogukwa gose okubunchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuraria asegete senieke asoriguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwitire namba yaito yobunchuria 0788666662. Nabaribe chinguru erikwe manyabo na wataka kuchitananya chense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goseli gwokonene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagire Nsoko TV twachire gutorigesa ko kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bomugusi boigekerwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kobeke TV yao kwene kingangwe somi oregekoro kyomugusi wetro murobiryo bwigekoro gyeito hasi tokomera nabaga kaba Samuelere nabo igabangi nabanyika
erigukwanira okweboyia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao y'omugusi kera rituko ria Ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na Mbeye Nsoko TV na Stephen Nyariki Mbunde tolende ekimira eye Nsoko TV oboroso bw'omugusi Yekoro yeito imeye Nsoko aye Nsoko Yekoro yeito imeye Nsoko aye Nsoko ibyengiya yakire ngumanga bunalero aye Nsoko mwancho muligereri Nsoko TV egeta sena mbeyemo aseliro balia gusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na kunyara kwabaga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki mwancho muligereri Nsoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chia gusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare kwa batoko genda ase bali chinse mo chire isiko ya gusi sichinse mabuna ichia Nakuru mwancho muligereri elitonyara kwa batoko wa umugusi ora sensemo ya Nakuru libaga elianyara kwa bako igwewa na nemo nontonyara kwa batoko so asichinse mu Childoret no mugusi ora asichinse mu Childoret nera nyara kwa bako igwewa mwancho muligereri ntonyara kwa batoko genda asibali barasa masamba una chinse mu Chiamolo aliaso mugusi yale enuletie tonyara kwa batoko ireke gusi oro no mugusi anyara kwa bako igwewa asenchera enkeranu chinse mu Chiamombasa ntonyara kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyara kwa gako igwewa asenchera enkeranu aiga omwancho muligereri asegeta seni ya Soko TV no gotochi kwa batoko gukora ige korugeito tonyara kwa batoko gukora asenchera bwenerete mwancho muligereri aiga ntokoreri ibina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwancho muligereri tonyara kwa batoko korareria okorari kwa nyagosira asenchera bwenerete Nsoko TV oboroso bw'omugusi amarire nigagendrete gotose mwana boire bukia kali Yesu sira ekegonko esukari lisabeso okurasa kwa manyinga yani blood pressure ninki turakole wetanga kuri wasare nyorali chibu asomrobilyo bubugima nobo cheno asora bego kumeni wanabanyegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo cheno kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobelyo bubugima nobo cheno na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri chabutuko ime Nsoko TV oboroso umugusi Korwa igaiga asamaga choje bunge nene amaneria Senate omwancho muligereri Nsoko TV ntabe tokoretera amangana magia bunane twateka kurwa igaiga miyobo katakati ubumuchi Nairobi igoika igabo sore nchenkuru kwa Daniel Omwaga ne Nsoko TV oboroso womugusi Eye Nsoko TV oboroso bw'omugusi eritogendera kwemanya mange asobotko bwa bono abaraya ubari abanyakeruga asekia makiodium kurwa county chonse 45 na ibireme yense nigo bomberanira asumucho Nairobi asebakwanire osebakwanire n'umuntu wayomo bone kia makiodium nigo geteneine bokonguna nigo kibwate oboroso botingu abaraya bakoragwa no mugavara bwe county ya Kakamega Fernandez Baraza umubunge Omakadara George Aladwa amona abarayi bande nigo batebre kia mekio nigo geteneine bokonguna nigo bare asoyo kabere omurayi bwe kia mekinyagosira Raila Odinga batigete asebono bamochirie ensemeria ekoragwa na Sifuna ya Linda Mwananchi barayabo nigo boigo batebruna obochorwe kiamekio bwakorekanire na bochorio bo tiburi bochi koiranererwa. The party leader of ODM, Senator Dr. Buru Oginga, made a virtual address to the chairpersons and urged them to champion the party's ideals and values to the members and the people in their respective counties. During the meeting, the party chairpersons resolved as follows. Number 1, that we support the resolutions of the party's National Executive Committee NEC made a fortnight ago at the meeting in Mombasa County.
one of which was to discharge the Secretary General of the party, the former Secretary General, Senator Edwin Sifuna, of his responsibilities for gross misconduct, and the subsequent appointment of Honorable Catherine Omanyo, one of the 2 Deputy Secretary Generals, to act as the Secretary General. And we are committed to the party's ideology, values, mission, and agenda. We shall work tirelessly to ensure that we make our party stronger and prosperous, just like our fallen party leader, the Right Honorable Raila Amolo Odinga, wanted it to be. We shall not let him down. We never let him down in life, and we shall not fail him in death. His spirit will continue to guide us. Najua wengi wanasema uchaguzi itakuwa watatendo NDC itwe. Sasa NDC imeitwa. Mambo ya uchaguzi tulimaliza Mombasa, na delegates wote walikuwa Mombasa kwa NEC. Baadaye kulikuwa na mkutano wa Central Committee ambaye pia ulifanywa eneo la Pwani, na yale alipitishwa ndio yale sisi tunafuata. Na sisi tunasema kwamba pali baba alituacha, Raila Amolo Odinga, our late party leader, alituacha. Hapo ndio sisi tuko kwa broad based, tukiwa na our president William Samoei Ruto. Kama chama vile tumesema, yule msimamo ambao NEC ilitoa kumuondoa SG ilikuwa ni, I can say it was long overdue, kwa sababu chama kiko na utaratibu na yeye ametolewa kama an individual and is going as an individual. Chama bado kiko imara. Ukiangalia mikutano ambazo amekuwa nacho, he has never been having an ODM kala kwa hizo mikutano. Inamaanisha yeye alikuwa ashaenda kitambo. So as a party, as COCC, sisi tunahimiza sana kuwa na discipline kwa chama. There is room for reconciliation. Akija kwa NDC aseme ameomba msamaha, tutampatia nafasi endelee kuwa mwanachama wa chama cha ODM. Asensemo yende abrai kurwase kiama kia UDA nigo batwero musangirekano himye chinsemo chia nyamache iri gukwanira engana yo goswase kiama kia UDA bakuragwana uyo kabiro mu bunge bwensemo ye bunge yabo basi Stephen Manoti nigo bakwanire egekoro kigati abarayi kubatumeka abantu guturubanye mesangirekano y'abarayi bande nabo igo kubasaba osekumusaba osekumusaba omurayi bwense buna kera anyare kagokora siasa chomorembe gose asebasabire homurayi bwense Daktari William Samoei Ruto boigo gotarira ensemo yabo basiokoba nigo abeire egekegetambe atanya kubatarira nabo igo kumusaba agendere kubatarira osekuba enekeria magendero eribo beba kumusira abe ase entunda ya kabire yokorigia oburayi meyense buna museketo Caroline Monsa arganire oroboti orwo. Rituko lya lero nigo yokabaire omujumbe bwebunge abo basi Stephen Manoti arahaige ikaro kyo musangerekano bw'abantu kurwase chinsemo chia nyamache yegotoka ime bunge abo basi abwase baba bako basemia igoro yobuya bogoswa ase kiama kia UDA nako basaba bamenya abanyare ko baba ko musira omusike Dr. William Samoei Ruto eri kwene kyabuna nko barega kwira na sentunda yae ya kabere party UDA nakitwara ko basomirero basa poti president akoro kita mcha ya ibere no sana asogo cha so bonge gocha kotebia abantu ingikero na korora ingikera igabo basi mwarora abantu nabange barenga bagogete sana asogo chamo intubu nabantu babo basi otutagete tokore siasa yomorembe ntutagetio ndarwani onde tugita abantu bonsi tegererane kero muntu kabwata mangana aye akwane yo kunyaira anyaira yo tanyo tageti anyatike egento gukwana omorembe amani jebo basi magendero tayo chipara chito togoita andonsi tagete president yecha eronji chipara na bono otagete kuruwa baka burangi piaji togoika otage koru igare oche materio gando chierto gokora togoita para takaroti kite otage koru mogonga oche kiobe kyo chiko gena ochiko endembe para takaroti kite otage te president yeche na intu eto konye kira tu abeire kise president ya choru tanya goja bwasi otoko motebia je bwasi intu orobo kongo bororo atokonye boigo nigo
kwanire gekore kikianyara kyo bage gokorekana ekero igatia barai korwa sensemo yo kwamireria serikali yatwalete taro yabo imeyense yorogongo rwa gusia segeka kia matuka atatu abo asebaro chike ebikore bye gatia bamura bako bagotumeka aso goturubania emekano ya baraibande nabo igoko basaba batiga ko bagotumeka bo baso goturubania emesangirekano ye mekutano ya barai nako basaba banyara ko babakwenekia siasa chiomorembe chinga kichionsi Bwana chichogo sege tangiringia njibwe ko manyene kero chumatate sege ya bete busonga rina kanete ngatebondo bwenshi ko jaga ya kisi obwate ngwana ya gukwana na bagukwana undeta basako chegionde abantu bose na bamo esiasa teko kera abantu barwane Kenya is a multi-party country. Anybody na bago jeni kiamba kiaye arari yata kete koraria. Anene mono omorembe unita basako jena fucho unita sakoleta segiande. Anene mono niga baboriria abasaina bamenyi bonsi kurwa sorogongo rwa gusi banyare ko babako bwate bibande nabo igo kwerikia buna bakichikura unenchereye moyo kweregania asobo chori bore motu nabo igo gosaba kero montanyare ko baga ko banekerengererio kia ikyo murai uri atagete batari gotwara ogwetana na gose ogoturbana emesangirekano nabo igemekutano iyo iranyare ko bage okorekana engakichi campaign chirache ko bachigo chaka Baito bali batara bwata ekibande babwate erire chiko bakonya batware ekadi dio juwake kura 2027 Korwa Nyamache imebunge ya Bobasi akaunti ya Kisii ginko reporter ya Mayane Soko TV elietaria Nemausa Caroline Arenayo korwa sorgongo rwagusio mokonyi bo murayibwense Professor Kithure Kindiki nigaerere buna chiburo buru echi cyabiri chikwane kigwase misangirekano ya gesiasa imeyense tergo chia gwancherunwa nonya ngake Kindiki ka okwana kurwa maragima ensemo ye bunge ya Kieni county ya Nyeri nigobo igo aerere miroberio ya magenderero iyo serikali agenderete goikirania. We will not allow anybody introducing violence in central Kenya, in any part of Kenya. You are living in the past. We will not allow you to incite the people of Kenya against one another because politics is about ideas. Politics is not about violence. Politics is a competition of who among us has the best ideas. Na mimi nimesema sitaki kuzumbuliwa. Mimi sitaki tuzumbuane na watu wengine. Kila mtu afanye kazi yake. Mimi fanya hii yangu. Siku nitafika hapa kuuliza ruhusa yenu kuendelea. Mutaniuliza maswali. Mutaniuliza ulisaidia sisi kiasi gani? Tulipata stima gani? Tulipata maji gani? Tulipata barabara gani? Soko gani lijengwa hapa kupitia kirauni yako? Hiyo ni maswali mutaniuliza. Mutaniuliza unatoka wapi? Mutaniuliza umefanya nini? Ama namna gani? Kwa hivyo mimi niko serious na mimi niko busy na sitaki kusumbuana na watu. Petroli ilikuwa 218 shillings 2022. Lita moja 218. Nyinyi ni washahidi. Kila mwezi serikali imekuwa ikiteremsha bei ya petroli. Shilingi 3, shilingi 4, shilingi 7, shilingi 2, shilingi 3. Wiki ambayo imepita last week, mwezi huu tumeteremsha tarehe 15 mwezi huu wa February tumeteremsha bei ya petroli kwa shilingi 4 kwa lita moja. Ni kweli si kweli? Between 2022 and now, petrol prices have come down by cumulatively 40 shillings from 218 to 178 today. Na bado tunataka tuendelee kuteremsha hiyo bei. Mwanchi warigeri Soko TV asokubwatia ya asinchiro y'ubwekeranu asobotuko bwa bono chinsa isatu boigo ningirane na yanda mange gendera kubwatia mirobirende yatigere ase obotuko bwa bono ase bono nigo nkorara gendake korende chinsa isatu ningirane abwa stretch koba na inde no mugeni ime ye studio stretch ukwanira amangana au ajwa bwatikaine na siasa amagenderero no nyenaria akorekanite ase orogongo rwagusi erietariane Ishmael Mogere.